Iyo, lah sampai di angku tu. Sapanjang buah kabanaran ku tadi, namonyo nan tairik, nan tabantang, tatabua ka nan rapek, talayang ka tangah-tangah, tatumpak bakeh diri ambo. Itulah kato nan sabananyo, indak dapek dibandiang lai. Yaitunyo, jikok dipandang lancar rupo, jikok didanga. Iyo, ka bakeh angku. Sungguah pun angku sorang nan tasabuik namo, nan taimbaukan gala, mangko dapeklah saluruahnyo silang bapangka karajo nan bapokok. Nan mananai manatiang pakarajaan di ateh rumah sajik nangko. Yaitunyo satantang daripado kabanaran ku tadi tantang carano nan ka tangah. Baalah tu carano nan ka tangah baisi kalangkapan di dalamnyo. Basiriah, bapinang, ambo namonyo, tadi ko tali nan panjang lah barantang, jalo nan leba lah baserahan. Mancari bulek nan sagolong, picak nan satapiak. Satantang daripado siriah nan ka tangah, angku lah sapakaik sagalo guru-guru kito. Adopun nan siriah ko masaknyo duo tigo. Ado, iyo lah sampai di angku tu. Oh, tantang sambah jo manyambah, taratik jo majilih, lelo supan maoh dipintak, jo bana angku jo bajalan. Apo nan dijalan tu tadi, sapanjang buah kabanaran ku tadi namonyo. Baalah tinyo ngku, jikok dirantang mungkin namonyo panjang, elok dipuntanyo singkek, singkek sakadar paguno. Sapanjang buah kabanaran ku tadi namonyo, ko dapek sorang ambo bulaki, dapek duo patigo paiyokan. Dek karano guru-guru kito lai ado sorang baduonyo, ka suok lai dapek baiyo, ka kida dapek batanyo. Andak ambo paiyokan suok jo kida masalah parmintaan angku tadi, manunggu angku samantaro. Insyaallah, angku, baluang bana tantang itu. Ayo. Ah, ka bakeh angku. Sungguah pun angku nan tasabuik namo, nan taimbaukan gala, mangko dapeklah saluruahnyo silang bapangka karajo nan bapokok, nan mananai manatiang pakarajaan di rumah sajik nangko. Yaitunyo satantang buah kabanaran ku tadi nan mamintak doa ka bakeh urang siak, namonyo doa. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudrat dan iradat. Kudrat Allah, iradat Allah diibaratkan sabuah batu, Pak, Bu. Untuk Sapri Buya Imam Sidi, Yo. Angku nan diimbau. Yo, Ngku. Tapi sungguah pun Angku nan diimbau, sipaiknyo guru-guru, sarato saudaro, alim ulama, urang tuo cadiak pandai, imam katik sampai pagawai, sarato jo urang siak di kampuang, gadang ketek tuo jo mudo, nan diduluan salangkah, nan ditingga saratiang, ka Ngku di atehnyo. Bapulang lah imbau ka Ngku. Yo, Ngku. Alah buah nan diimbaukan tu. Nyatolah diundang 2 bulan nan lampau, guru-guru sarato urang siak. Baa dek guru sarato urang siak nan mah, karano lah tibo di ayat katiko e, lah dilangkahkan kaki nan suok, mairiang kaki nan kida. Lenggang nan indak tarisaukan, langkah nan indak tabilang. Labuah panjang bakacecaran, kudiang ameh batimba jalan, rumpuik sawik bonjok-bonjok, sikajuik batambah batang, buah dalimo basarangkak, makanan anak dagang lalu. Mako jauah lah basarang dakek, dakek ampia lah tibo. Nyato lah tibo cando di halaman, jauah bajawek salam, ampia bajabek tangan, dijabek bandua, ditingkek tanggo, lah duduak pulo di jorong kadudukan. Irak jo jariang nan lah lapeh, paluah di dado nan lah kariang, rokok sabatang nan lah anguih, kecek mangecek alah pulo. Baa dek kami namo Angku, ma ado nan taraso di ati, tangkilan di pikiran. Malah ruponyo, ma diagiah pakai dalih, kato diagiah pakai misa ko, alah misanyo, bak misa duri di dalam dagiang, bak tulang dalam rakuangan. Kok duri dalam dagiang namonyo, dibuek mangalisik nyo mandanyuik, kok tulang dalam rakuangan, dibuek managuik nyo baukia. Malah ruponyo ko, tantang duduak mangko. Kok nan di ateh takabaruahan, nan di baruah takatehan, itu nan dimintak rila jo maaf. Sakian dulu, Ngku. Iyo, lah sampai di Angku ni. Sampai, Ngku. Sapanjang buah kabanaran ku tadi, nan tairik nan tabantang, tatabuakan nan rapek, talayang kata ka tangah, tatumpak bakeh diri ambo. Itulah kato nan sabananyo, jikok dipandang lah rancak rupo, jikok didanga lah rancak bunyi. Iyo. Bapolah bunyi nan tadanga, yaitunyo sabulan yang lampau. Namonyo lah ganek tacinto, yaitunyo nan maimbau urang siak, guru surang baduonyo. Iyo. Yaitu mah dek guru-guru kito namonyo, kok jauahnyo lah bajalang, ampia lah baturuik. Tu mah, alhamdulillah, pado malam kini nan guru-guru kito, tu mah lah badudukan di tampek nan masiang-masiang. Iyo. Baa tu nyo kecek Angku tadi, pakaro duduak andaknyo, saandak lainyo, nan mudo takasihi, nan tuo tamulian. Aratinyo bana nan guru-guru ko duduak di tampek masiang-masiang. Kok seandai indak tabao nan bakian, ikolah dibanaan namonyo digantuangkan paua ka nan tinggi, dihempakan sayok ka nan leba, ndak mamintak suko jo rila, kan baitu bana, Angku. Baa tu kini, Angku, sapanjang kabanaran ku tadi namonyo di ambo, kok dapek sorang ambo bulaki dapek duo patigoan. Dek karano guru-guru kito lai ado duduak basamo, ndak ambo payukan suok jo kida manunggu Angku samantaro. Insyaallah, Angku, manuang bana tantang itu. Baa Angku, duduak. Baa Angku, masalah duduak, Angku. Angku, masalah duduak, Angku. Masalah duduak. Angku. Saniat kito manjawab. Lah samo tampek ni, siang nak. Iyo, kabake Angku. Sungguah pun Angku sorang nan tasabuik namo, nan taimbaukan gala, mangko dapeklah suluah silang bapangka, karajo nan bapokok, nan mananai manatiang pakarajaan di rumah sajik nangko. Iyo. Satantang dari parmintaan Angku tadi, masalah duduak di ambo namonyo, kok tali nan panjang lah barantangan, kok jalo nan leba lah baseran. Aratinyo bana, kalaluannyo pakaro duduak tadi lah dipayuakan kabake guru-guru kito. Alhamdulillah, Angku lah duduak tampek masiang-masiang, basanang ati Angku tantang itu. Lah sampai, Angku. Lah. Arati bana dek Angku namo mah, lah bakandan janjang tampek naiak, lah bantang jalan tampek lalu, lah sanang di ati sajo kiro-kiro lah buliah pulo tu. Iyo. Kini iyo, Angku nan bamulia. Iyo, Angku. Tapi sungguah pun Angku nan diimbau mah, sipaiknyo nan sopok duduak sajamba makan, sabondong lalu satampuak suruik, usek jalo pangkunan ikan, nan diduluan salangkah, nan ditinggaan saratiang, Angku di atehnyo. Iyolah. Nan imbau Angku. Iyo. Alah buah nan diimbaukan kini Angku. Malah disuik-suik nan bak samuik, lah didayuang bak salindik, lah dikayuah-kayuah pakai katungkek, dari jauah ka nan ampia, dari barek ka nan ringan. Arati bana, ma basuo pulo undang-undang urang Angku, malah ruponyo lakuang ka ditinjau Angku, kalam ka disidi. Yo. Ka manampuah jalan nan luruih, ka manyabuik kato nan bana. Partamo sakali buliah, nan kaduo balun. Sakian dulu, Angku. Paham sih? Nah, itu pian. Berapa bila? Paham sih. Dia kan tadi tentang suko jo saba tampek duduak. Jadi ko kan bagian tentang kato ka dibuka. Iyo, lah sampai dah, Angku. Sapanjang buah kabanaran ku tadi, namonyo ibaraik mangaji lah disimak, ibaraik kato lah didanga. Iyo. Yaitunyo, dek silang bapangka namonyo ndak mamintak, lalu ibaraik pintu bakanaan, ibaraik janjang bakanaan, pintu babukaan. Itu bana, Angku? Iyo. Iyolah, insyaallah kami sagalo guru-guru lah, ibaraik pintu lah babukaan, Angku, pintu lah bakanaan. Arati bana lah bagarilang itu. Alhamdulillah. Itu kato istilah dia tu. Kato istilah dia tu. Iyo. Bukan kato. Angku? Iyo, Angku. Angku nan diimbau baliak. Yo. Tapi sabalun Angku nan diimbau, sipaiknyo Nan duduak samparan tagak sapamatang, ka ilia saratuah dayuang, ka mudiak sarantang galah. Bapulanglah imbau kabake Angku. Iyolah. Alah buah nan diimbaukan diri Angku. Ma baliah sawah, baliah lo baniah e, baliah ladang, baliah lo picua e. Dari tadi 10 unto, kini 10 pitiah. Dari tadi tantang kato, kini lah pihak siriah. Yo. Kok tantang kato namuah dareh lah bakatajunan, tanang lah bakailia. Kok mati lah tantu kubua e, ilang lah tantu rimbo e, kok anyuik lah tantu muaro e. Karateh lah baguluang, kalam lah bapatah, lah sanang di ati sajuak, kiro-kiro lah boreh pulo ati dilantuang. Yolah. Baa di ambo kini lai Ngku, bak sapucuak urang pamaliang, dapek ciek nan dak ciek lai. Tantang siriah, Ngku juo nan diimbau. Tapi sungguahpun Ngku nan diimbau, sipaiknyo nan duduak samparan tagak sapamatang, ka ilia saratuah dayuang, ka mudiak sarantang galah, bapulang lai imbau kabake Ngku. Yolah. Alah buah nan diimbaukan namonyo, ma, nan kuriak kundi nan merah sago, nan baiak budi nan indah baso. Elok baso karano rokok, indah budi karano siriah. Yolah. Malah ruponyo, karano lah basicapek kaki, basiringan tangan, anak mudo matah mandatiangkan siriah ka adapan kito nan basamo. Malah lakek sakali pituah ko, sinan kito anak mudo, malah ruponyo, mamukiah cando lia bantiang, masuak kualo badamuan, malepai tantang Pulau Gasan, tadayuak cando dikanali, tampaklah rumah ulak karang, tampak nan dari Pariaman. Siriah baguluang alah baguntiang ko, talatak dalam carano, baleh batara tampan, balingka jo mayang pinang, sancuaran kuniang di tangah-tangah. Yolah. Duo pantun sairiang. Iliakan sawah di alai, mudiakkan sawah di olo. Maniti di pamatang panjang, manabuak tantang Sungai Laban, kabau batuntun dari Aceh, manyuso minum ka muaro. Iyo banyak siriah di balai Ngku, salipik sajo dalam carano. Dimasakkan sakapua surang, masak surang, masak basamo, nak sanang kami manatiangkannyo. Sakian dulu, Ngku. Iyo, lah sampai di Angku tu. Sapanjang buah kabanaran ku tadi, namonyo nan tairik nan tabantang, tatabua ka nan rapek, talayang ka tangah-tangah, tatumpak bakeh diri ambo. Tulah kato nan sabananyo, indak dapek dibandiang lai. Yaitunyo, jikok dipandang lancak rupo, jikok didanga lancak bunyi. Baapo bunyi nan tadanga? Yaitunyo, lah bacapek kaki nan mudo-mudo manatiangkan carano nan ka tangah. Baa isi carano tu, basiriah, bapinang, bagambia, basadah. Baa tantang daripado siriah carano nan ka tangah, baisi kalangkapan di dalamnyo. Kok nan siriahnyo mintak dimakan, kok pinangnyo mintak digatok. Yaitunyo, ndak dimakan siriah ko sakapua, duo kapua rancak bana, tigo kapua jadi juo. Baa lai tu nyo Ngku, namonyo lamak lauak dikunyah-kunyah, lamak kato dipalegakan. Dek karano urang siak kito, guru-guru kito lai banyak di siko. Ndak ambo jai, ndak ambo painguangkan, suok jo kida manunggu Angku samantaro. Iyo. Baa Angku, pagaro carano siriah Angku? Pulang. Baa Angku? Baa masak, eh? Masak. Bah, masak, masak pakai, eh. Yo, kabake Angku. Sungguahpun Angku surang nan tasabuik namo, nan taimbaukan gala, mangko dapeklah saluruahnyo silang bapangka karajo nan bapokok. Nan mananai manatiang pakarajaan di ateh rumah sajik nangko. Yaitunyo satantang daripado kabanaran ku tadi tantang carano nan ka tangah. Baa lah tu carano nan ka tangah baisi kalangkapan di dalamnyo, basiriah, bapinang, basadah, bagambia. Baa lah tu tantang daripado carano nan ka tangah, isi dalamnyo iyo bamasakan siriah kami, bakato Angku. Iyo. Kami tu bana, Angku. Iyo, bana. Jadi ambo namonyo, tadi ko tali nan panjang lah barantang, jalo nan leba lah baseraan. Mancari bulek nan sagolong, picak nan satapiak. Satantang daripado siriah nan ka tangah, Angku, lah sapakaik sagalo guru-guru kito. Adopun nan siriah ko masaknyo duo tigo. Ado siriah ko masak di batang, ado masak jo dikunyah, ado masak jo pakai. Baa lah tu kini salah satu nan tigo siriah Angku ka dikawan, baa kiro Angku ah? Lah sampai, Ngku. Yo. Arati bana dek kami, Ngku, nak mancari bana Tanjuang nak babaliak tu, anu tipu tu, Ngku. Asa siriah kami lai ka masak, nan ma nan tapiliah dek Ngku, kami tarimo suko, Ngku. Ayo, tantang siriah nan ka tangah namonyo, alah masak siriah Angku jo mupakaik, lah sasuai sagalo guru-guru kito. Sakian bana, Ngku. Alah masak siriah Ngku. Kalau lah masak, tarimo kasih banyak. Ngku? Yo, Ngku. Ngku nan ambo imbau baliak. Iyolah. Tapi sungguahpun Ngku nan imbau, sipaiknyo guru-guru sarato sudaro, alim ulama, urang tuo cadiak pandai, imam katik lah bapagawai, sarato urang siak. Nan duduluan salangkah, nan tingga sarantiang, Tuanku di atehnyo. Iyolah. Alah imbau Tuanku. Alah buah nan diimbaukan kini Tuanku. Malah ditiuik-tiuik nan bak ari, lah dibilang-bilang nan bak bulan. Malah tibo pulo kini ko hari baiak, bulan baiak, lah masuak pulo bulan Maulid. Iyolah. Baa dek kami namo iko basuo pulo undang-undang urang, malah ruponyo mawarih nan bajawek, umanaik nan bapegang, sajak dari dulu sampai kini, sajak dari niniak moyang kito. Iyolah. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, ma dek kamanakan bapakai jo sampai kini ko. Iyolah. Malah ruponyo, ma dek tadi, dek kami sagalo jamaah namo mah, dek tadi lah bakawan dek Tuanku, Maulid Nabi nan caro kini. Iyolah. Baa dek kami sagalo jamaah namo iko kurang sanang di ati, kurang sajuak di kiro-kiro, bakarandak pulo lah Maulid Nabi nan caro lamo. Iyolah. Arati bana dimintaan pulo Maulid Nabi sarapal anam, badikia, baikayak, baromin, sarato cukuik jo alaiknyo ko. Iyo. Iyo, salawat dulang. Cukuik jo alaiknyo. Iyolah. Arati bana, ma basuo pulo undang-undang urang tu, malah ruponyo sakali marangkuah dayuang, duo tigo pulau talampau. Iyolah. Sakali mambukak puro, duo tigo utang lapeh, ditompang pulo lah sagalo arawah guru-guru kito nan telah dahulu. Iyolah. Baiak nan di Padang maupun nan di siko. Iyolah. Arati bana dimintaan kaji nan sapatah, doa nan sakulimah. Paedah kaji nan sapatah, doa nan sakulimah. Ko sampik tuntuang lapang, ruso tawa, tajam bumbu, nangek dingin, ka wajang tuntuang lapeh lah dari ajaunyo. Amin. Batanyo urang tuntuang pambayia lah andaknyo pakiriman kito ko. Dan dimasuakan pulo sagalo arawah jamaah kito, Ngku, baiak nan dari kampuang, dari Arga Makmur, Curup, Kepahiang, maupun di Aia Muriang, tamasuak pulo nan di siko, Ngku. Yo. Samo nan bak tadi, ko sampik tuntuang lapang, ruso tawa, tajam bumpun, ko angek dingin, ko bajau tuntuang lapeh lah dari ajaunyo andaknyo, Ngku. Iyolah. Ditompang pulo di malam kini ko, Ngku. Mah ko dicaliak tampak di awai taraso. Arati bana, dek ibu-ibu kito ko, kok bajalan babuah batik, malenggang babuah tangan. Iyo. Ado pulo mambawa banyak saketeknyo, Ngku. Mah ko malam dibawa minum kopi, tuntuang bisuak pagi dibawa jamba tinggi-tinggi. Amin. Untuak mangunjuang arawah Nabi. Dimintaan pulo kaji nan sapatah, doa nan sakulimah, Ngku. Tuntuang sagalo nan dibawa dek ibu-ibu kito ko, batambah-tambah rajaki andaknyo. Amin. Kagantian amal ibadah lah dek nyo andaknyo. Amin. Dan ditompang pulo lah kito nan iduik ko, Ngku. Arati bana mah, dek kito lah abih kambang, lah dicubo pulo bausaho di Padang, balilik ka pulang, dah dapek di muko, disipak ka balakang. Mah ati tu kurang juo sanang. Dicubo pulo lah marangkak-rangkak ka nagari urang, bamacam-macam karajo nan dipegang, ado nan mangaleh, ado nan batukang, ado nan manganggur, ado nan tuang-antang. Kok nan mangaleh namo Ngku, untuang-untuang tabali di nan murah, tajua di nan sadang elok. Amin. Kok nan manganggur namo Ngku, untuang-untuang dapek juo lah karajo andaknyo. Amin. Dan dimasuakan pulo pasopan, Ngku, sasudah guru-guru mangaji Al-Quran, bakarandak pulo ratik, zikirullah duduak lalu badiri tagak, cukuik jo alaiknyo. Sakian dulu, Ngku. Iyo, lah sampai dek Angku tu. Sampai. Oh, tantang sambah jo manyambah, taratik jo majilih, leloi supan mau dipintak, jo bana Angku jo bajalan. Apo nan dijalan tu tadi, sapanjang buah kabanaran Angku tadi namonyo, yaitunyo lah tibo maso jo katikonyo, yaitunyo bulan Maulid Nabi mah namo e. Iyo. Dek karano bulan Maulid namonyo, di anak nagari namonyo, masarakaik di siko, pandang jauah di layang, pandang dakek di tukian, yaitunyo mah ndak mamperingati Maulid Nabi. Baa tu mamperingati Maulid Nabi, diimbaulah sagalo guru-guru. Alhamdulillah, nan guru kito, alhamdulillah, lah bi tibo di siko, lah duduak tampek masiang-masiang. Baa tu kini, dek karano guru-guru kito lah bi duduak di tampeknyo masiang-masiang, namonyo silang bapangka karajo nan bapokok, namonyo ndak bakandak doa junjuangan. Ndak mambacokan kitab Sarapal Anam, langkok jo rawinyo, jo matan dikienyo, badomin bagai, basalek dulang bagai, yaitunyo cukuik juo dalamnyo doa sagalo arwah nan tuo-tuo. Baa lah tu nyo kini barakaik kito mambaco kitab Sarapal Anam manyaruak arwah junjuangan. Nan partamo sakali, tauntuang kito sagalo nan iduik, umua panjang, rasaki murah, bala tatulak, nikmaik datang, ibadaik batukuak batatambah. Kok ado namonyo dunsanak-dunsanak kito nan di rantau walaupun di kampuang, Di rantau mah namo mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka makan. Babagai macam usaho nan dikakok. Ado nan mangaleh, ado nan batukang, ado nan pangangguran, ado nan pulapak. Baru kini, kalau namonyo mah pangangguran, tu untuang bak kecek angku tadi dapek karajo sudah iko. Kok ado nan mangaleh, tu untuang galehnyo bakambang juo, tabali di nan murah, tajua di nan sanang elok, utang babayia, piutang manarimo. Kok ado namonyo anak cucu, namonyo sakolah jo mangaji, Barakek kito manyaru arwah junjuangan mambaco kitab Sarafah Anam. Kok nan anak kito tu namonyo kok mangajinyo manjadi ulama jo lah andaknyo. Jadi tuangkunyo bisa jo panolong urang banyak bisuak. Kok sakolahnyo untuang utak tarang panganae barasiah, manjadi anak yang barasil juo lah nyo andak bisuak. Limbak nan baitu namonyo barakek kito mambaco kitab Sarafah Anam. Manyaru arwah junjuangan. Oh, kok ado namonyo induak-induak kito, oh, nan mangkuik jodah nan ka surau kini. Ado mangkuik limau, ado mangkuik kacang, sagalo macam lah sinek nan dibawonyo. Tuntuang induak-induak kito tu nan bausaho, dapek juo lah dinyo kabarkahannyo. Yaitunyo, Umua panjang, rasaki murah, bala tatudak, limai datang, iduik dalam baramal, mati dalam bariman, lah andaknyo. Limbak daripado itu, namonyo sagalo arwah nan tuo-tuo, walaupun nan mudo, nan di kampuang jo nan di siko. Barakek kito mambaco kitab Sarafah Anam, manyaru arwah junjuangan, kok sagalo arwah nan tadulu daripado kito, nan basangkuik jo kito di nagari ko, walaupun di kampuang, Kok sampik dapek lapang, barek dapek ringan, nan tajam pumpun, nan biso tawa, sanangnyo di alam barzah, dapek juo nikmaik sarugo andaknyo. Iyo. Baa lah tinyo ngku, jikok dirantang mungkin namonyo panjang, elok dipuntanyo singkek, singkek sakadar paguno. Sapanjang buah kabanaran ku tadi namonyo, kok dapek sorang ambo bulaki, dapek duo patigo paiyokan. Dek karano guru-guru kito lai ado sorang baduonyo, ka suok lai dapek baiyo, ka kida dapek batanyo. Andak ambo paiyokan suok jo kida masalah parmintaan angku tadi, manunggu angku samantaro. Insya Allah, angku baluang bana tantang itu. Iyo. Ah, baa tu angku tantang parmintaan sapangka? Pulang tadi. Ku. Pulang lai. Giah kandak anak, sapanjang tubuah, sapanjang mambayang. Ah, kabangkian ku. Sungguahpun angku nan tasabuik namo, nan taimbaukan gala, Mangko dapeklah saluruahnyo silang bapangka karajo nan bapokok, nan mananai manatiang pakarajaan di rumah sajik nangko. Yaitunyo satantang buah kabanaran ku tadi nan mamintak doa kabake urang siak, namonyo doa kitab Sarafal Anam, yaitunyo dipangkai jo Al-Fatihah, dibaco kitab Sarafal Anam langkok rawi jo Jumatan Dikia jo badomin, yaitunyo dikatam jo doa muluik bisuaknyo. Baa lingku sapanjang parmintaan ku tadi, insya Allah, tali nan panjang lah barantangan, jalo nan leba lah baserahan. Kaluanyo ambo mancari bulek nan sagolong, picak nan salayang. Kok bulek lah dapek digolongan, kok picak lah dapek dilayangan. Aratinyo bana, sagalo parmintaan silang bapangka karajo nan bapokok, kabake sagalo kito guru-guru namonyo, yaitunyo ungku kito walaupun urang padikia, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, Saluruah parmintaan kito sipangka, kok nan lahianyo ngku samo-samo ka bakarajo awak, dibacoan kitab, dibacoan doa, kok nan batinnyo samo mamintak kito kabake nan satu. Sagalo parmintaan kito silang bapangka karajo nan bapokok, tabaco ataupun indak, takana apo pun tido, semoga dikabulkan Allah kasadonyo. Insya Allah sagalo kandak sapanjang tubuah, sapanjang mambayang, guru-guru insya Allah magiah. Sakian bana, Ngku. Sampai, Ngku. Karati bana, Ngku, namonyo di lahia samo di karajoan, di batin samo-samo kito manian. Iyo. Tuan-tuan di kabuan Tuhan. Amin. Api panggang kumayan, Ngku. Ah, iyo. Ambiaklah api, pangganglah kumayan. Insya Allah. Iyo.